Луганскӧй Народнӧй Республикаысь матӧ 50 специалист велӧдчисны выль уджӧ. Комиын видео пыр налы висьталісны, кыдзи зільны видз-му юкӧнын Россияса оланпас подулын. Мыйӧн миян войвыв регион вермӧ ошйысьны талун нин, висьталас менам уджъёрт. Спасибо большое за организацию такого обучения. Все было четко, понятно, доступно. Все наши специалисты получили ответы на интересующие их вопросы. И, ну, надеемся на дальнейшую правильную работу. Йитӧдыс Луганскса Стаханов каркӧд. Ирина Константиновская веськӧдлӧ пемӧсъясӧс бурдӧдан станцияын. Выль инъяс Россияса Федерацияӧ пырӧм бӧрын сылӧн да уджъёртъясыслӧн уна юалӧм. Видз-му овмӧс юкӧнын уджалысьяслысь тӧдӧмлунъяс кыпӧдан институтын котыртісны ветеринарнӧй удж кузя курсъяс. Оформление по молоку. Йӧв йылысь сёрни фермаясын, ас овмӧсъясын, пемӧсъяс серти ветеринарнӧй кабалаяс дасьтӧм, яй серти тшӧтш. Меным воис сьӧлӧм вылӧ татшӧм велӧдӧмыс, зэв кывкутана. И бур, мый Луганскӧй Народнӧй Республикаысь уджъёртъясӧс велӧдам. Видз-му овмӧс Луганскӧй да Донецкӧй Народнӧй Республикаясын ёна сӧвмӧма. Талунъя мог — зільны Россияса оланпас серти. ЛНР-лӧн сизим район петкӧдлысьясӧс тӧдмӧдісны нормативнӧй кабала да программаясӧн. Но оз сӧмын таӧн Коми во отсӧг вылӧ. У нас даже были заявки, например, по сыроварению. Миян дорӧ шыӧдчылісны нин весиг сыр вӧчӧм серти. Миян эм бур база. Фермер школа подулын олӧмӧ пӧртлім тайӧ программасӧ. Став теорияыс нин эм. Сёрнитчим велӧдӧмсӧ нуӧдны Ростов обласьтын. Овмӧс уна во нуӧдны кужӧмлун, паськӧдчӧм да ёртасьӧм. Ставыс йитчӧма регионъяскӧд. Талун институтын дасьтӧны нин выль туйвизьяс. И, дерт, корӧны ЛНР да ДНР-са уджалысьясӧс волыны миян республикаӧ.